Türküde dediği gibi efendim, bu Şam'dan o Şam'a giden tanıdığım bir genç var. Vatan deyince gerisini unutuveren yiğit bir delikanlı. Adı Mehmet, Mehmet'im. Mektebini bırakıp cepheye koştuğu küçücük yaşlarından bilirim. Omuzlarına yaslandığı kahramanlar ona büyümüş de küçülmüş gibi davrandılar hep. Mehmetçik dediler. Onu siz de tanıyorsunuz şüphesiz. Hem de ta tarih sayfalarından. Alparslan'ın ardında, Malazgirt Ovası'nda, doğru bir atın sırtında, üzerine giydiği beyaz elbiseye kefenim demişti ya, işte o. Biliyorsunuzdur, Kosova sahrasında kanlara yansıyan ay yıldızı, Türk'ün bayrağını ilk seyreden oydu. İstanbul surlarına, Bizans burçlarına sancağı diken de. Tarihi çevir, nal sesi, kısrak sesi bunlar diye haykırdığı çağlarda Viyanalar, Zigetvarlar, Bağdatlar birer birer onun kanıyla vatan oldu. Güçlü, atılgan, zeki, becerikli ve gözü pekti. Daima ön safta olmak şiarıydı. Pek çok yaralar aldı. Kim bilir kaçıncı kez gazi oldu ama durmadı, durmuyordu. Durmak nedir bilmiyordu. Cepheden cepheye koşarken arkasında bazen bir bacağını, bazen bir kolunu, bazen bir gözünü bırakıyor. Ama zihnini daima ileride, önde tutuyor. Kızıl elmaya dek diyordu, kızıl elmaya dek. Ve bildiğim bir kızıl elma vardı. Siz de bileceksiniz muhakkak. Çanakkale derler dağlar ardında. Vatan müdafasının son siperi, son hattı. Şairin şu boğaz harbi nedir, var mı ki dünyada eşi dediği her cümert. Çanakkale derler dağlar ardında. Çanakkale derler dağlar ardında, gidip de dönülmez ecel koyunda. Gözlerim yollarda, elim koyunda. Uyan Mehmet uyan, dağların koynunda kurtu dağmısın. Gözlerim yollarda, elim koynunda. Uyan Mehmet uyan, uyku dağmısın. Dağların koynunda kurtu dağmısın. Kefensiz gömleksiz yerde yatana, karışıp
toprağa kanın katana canım kurban olsun aziz vatana. Uyan Mehmet uyan, uykuda mısın? Oh.